Дін деген біздің қазіргі біздің жанымызды, рухымызды жаңғырту, осы заманға қарай бейімдеу, болашақ сонда текті ұрпақтарды әкелу, келешек алда отырған мінекей өмірге лайықты ұрпақтарды тамырын кеңге жаю. Ол онсыз, егер де сен өмірге ұрпақ алып келмейтін болсаң, қазір номадтық текке жалғанбайтын болсаң, онда сенің әулие болғаныңнан түк те пайда жоқ. Мінекей бәрі сен барасында келесі бір кезеңде біреуге қызмет жасап кетесің. Тегің бәрі үзіледі. Сен жоғаласың бәрі мінекей. Міне біз осыған келіп тірелдік.